Elatto ikkinnina elante degennootto mannulla daafurana atene daafuratto roseemmo yootto coyira orowa keedigatto olo ammantaherira gobbansara giisisatto. Elatto ikkinnina elante degennootto mannulla daafurana atene daafuratto roseemmo yootto coyira orowa keedigatto olo ammantaherira gobbansara giisisatto. Mootichu baxantinoe roduuwi, amuwi, annuwi hiitto keeshshitini? Anninkenna Mootichinke maassaminoha ikko. Itiyo Agaappe Maganu Qaali xiinxalloyi konni daninni Maganu Qaali xiinxallinanna lame sasu agani rosubba gudanke qaangeemmo. Umiti soqqamaasinete loosooti, layinkitino ajuujate maxaafi aana assinoommo xiinxallonkeeti. Ajuujate maxaafi aana assinoommo xiinxallo sa'u lamalara gunde Mootichu fajjoyi xa haaro sasu agani xiinxallo haa'ne shinqoommo. Maganu tenne haaro xiinxalloyino maassi'raonketa ammanneemmo. Tenne haaro xiinxallo sasu agani birxichi yaannohu Ingilizete afiinni Family Seasons woyim Amaaru afiinni የህይወት ምዕራፎች yaannohona tenne xiinxallonke techo assineemmohu Itophiyunni Hawaasi kataminni aninna roduu Tesfaye Ga'loha ikkawo. Roduu Tesfaye Ga'lohu Tuulate lamalki barri Adventistete Beetekiristiyaane rodooti, soqqamaancho rodooti. Hattonnino fayyimmatenna addi addi ogimmayi dagooma soqqamaho. Xaa yannarano layinki digire rosaancho ikke Hawaasi Yuniversitera rosayi noo rodoonkeeti. Techo xiinxallo techo lamalati woyim umi xiinxallonke yaate The Rhythms of Life woyim የህይወት ምዕራፎች ወይም heeshshote addi addi fooliishshubba yitawo birxicho afidhino. Tenne aana addi addi xa'mo kayisanna roduu Tesfaye dawaranna hattoonni sunfeemmoha ikkawo. Hakkuyira albaanni kayinni Maganu addi asse kaa'lawonke gede roduu Tesfaye ledo Magano huucci'neemmo. Huucci'no. Hegere baxilli baxattonkehu mayinnino ayinno taashshinayikki Anninke albakki nammora su'ma gannammora tenne kayi oottonke daafira zuufaanikki ayirrindeessohe. Loosinke, ikkitonke, heeshshonke baalunku atannanke dadillinseemmo cubbo Yesuusi agurattonke xa'mireemmohe. Tenne yanna ate galaxxineemmo gede ate gotti gotti assi'nammora qaangammora qaalikki xiinxallo assinammora oottonke yanna daafirano lende galaxxineemmohe. Xaano xagicho'ya, qaalekki fanna nabbambeemmo yannara, ati ayyaanu qullaawa mereeronke karsante mitto mitto hasseemme gari coyi'rattora ate annanke xa'mi'neemmohe. Baalu gari taabbarattonke daafira, heeshshonkerano hasiiseemme qaali coyi'rattonke daafira galaxxineemmohe. Noonke yanna baala salaame gudissinke, kunu'mate fajjokko Yesuusi huucci'nanna xulootenke macciishshinke. Amen. Roduu Tosfu Maassami baxantinori macciishshaanonkenna daa''ataanonke techo xiinxallonkera qummeessa ikkitawoti Maganu Qaale base noohu Mekibibi maxaafi fooliishsho sasenna kiiro mittete aana ikkitawo Maganu Qaali togo yawo. Baalunku coyira yanna noosi. Gordoho woroonni ikkinorichira baalaho yanna noosi yitanno. Halaale coyi'rate ikkiro heeshshonke giddono tenne shiimu shiimuyi la'noommo yee ammaneemmo. Maganu bayira ogimma uyinosihu Selemoonino tenne base aana tittireeti woraahu. Kaasate yanna no, kaansoyiha fushshe hoolate yanna no, diigate yanna no, minate yanna no, fayyimmate yanna no, xiwammayiti, reyinayiti addi addi yanna noota coyi'raana tini halaale coyi'rate ikkiro heeshshonke aana Maganu qaalino yaannote baalunku la'nanni hee'noommo halaaleeti yaate. Tenne heeshshote addi addi fooliishshubba giddo kayinni hiittoonni sa'nammora hasiisaaro, hattee giddo baala Maganinke ledo hiittoo harumi hee'rankera hasiisaaro Maganu qaali coyi'raata Roduu Tesfaye ledo teyo hasaambayi xiinxallineemmoha ikkawo. Tesfu umi xa'mo'ya ikkitaahu Maganu qaali hanafaa woyite in the beginning ወይም በመጀመሪያ umo asse yee hanafaana hanni konne umo asse yaanno qaali giddo maati ninkera heedhawo hee'rawo rosi maati? እሺ roduu Atikilti lowo geeshsha galaxxeemmohe. Yaw Maganu qaali xiinxalline hee'noommo garino atino fushshootto garinni Maganu coye baala assannotera yanna noosita la'ne hee'nommona hakkuyi kainohunni umo yaanno qaale la'neemmo yannara Kalaqamu maxaafa fooliishsho mittenna mittete Maganu balaxe iimanna uulla kalaqinota kulanno. Iimanna uulla kalaqi gedensaanni lee barra mulu loosino looso baala hatte basera xawisanno Maganu qaalina. Umi barra assino loosino, layinki barra loosino loosino, sayikki barra loosino loosino, shoolki barra loosino, onti barra loosino, leelki barra koye loosino looso laihu gedensaanni Maganu loosino coye baalu dancha ikkinota buuxinota da''atinota Maganu qaali fushshanno. Kunni la'neemmohu Maganu assaa coye baala yannasi agare assaata Maganu qaali seekke woranketaati la'neemmohu. Baatto kalaqantara albaanni qirtse noosekkita mullicho baatto ikkitota Maganu qaali coyi'ranno. Hakko gedensaanni hakkuyi dirimi sae wole dirima daggino. Maganu tenne umonni baatto kalaqi yannara, gordo kalaqi yannara hakkuyi dirimi sae wole dirima sainota Maganu qaali seekke fushshannonke. Umonni Maganu konne assinota la'neemmo. Hakko gedensaanni Maganu assaa coye baala yannasinna barrisi assaata. Hakkiino saenna base agare assaata Maganu qaali seekke fushshanno gede la'neemmo. Wonate fushshotto garino Maganu qaalino seekke kulanke garinni Zefixireti yaanno maxaafa woyim Kalaqamu maxaafa miraafe sette kiiro leme lamete marre la'neemmo yannara baatto baalantera yaano hee'neemmo yannanke baalantera wixateno ikko winxoyiha gamba assate ikko hakkiino saenna yanna noota la'neemmo. Hakkiino saenna arru no, hawadu no, iibbillu no, qole qiindilu no. Wo'munku Maganu siraati gari ha'ranno. Yannasi agadhe Maganu siraati gari ha'rannota la'neemmo. Kuni coyi Cubbu tenne baattora eihu gedensaannino kunni gari harafino. Mitte mitte fooliishsho noositaati Maganu qaali la'nanni hee'noommona, umonni Maganu konne assinotaati la'neemmowaati. Maganu assa coye baalaho siraatunni amanyootu assata Maganu qaali foshshannonkeha. Umonni tee la'neemmo yannara xaphoomunni Maganu loosaa looso baala umisi yanna assata, Hakkiino saenna assa coye baalaho amanyootu noota Maganu Qaali seekke xiinxallineemmo gede assankeho tenne xawishshaati. Maassami Roduu Tesfaye Maganoho galatu iillosi. Halaale coyi'rate ikkiro Maganu kalaqu yannarano ikkiro assaare baala umi barra layinki barra yinanni worroyihu dibaalanka mittu barri assa hoogeennaati. Woy baalankaricho mittu qaalinni kalaqa hoogeennaati. Kayinnilla assaarichira baalaho yanna noosita. Hatteeno ninke ronsammora anninkewiinni roso adhine heeshshonke giddo baalu coyi order woyim sir'aat hee'reennasi balaxaaha gede'naaha Umo daannoha gede'ne daannoha yinanni baalanka coye yannatenna deerruyi assinammora hasiisaata Maganu qaali kulaanke. Hakko daafo Anninkenna Mootichinke maassaminoha ikko, Maganu kalaqi waro worewota worewoha konne seerano qaangammora lamalki barra xalashshe uyinonketa Maganu qaali kulaankena Sambatu Heeshshonke giddora mittu qaagiissaanke coyi hee'riro, baalunkurichira yanna afi'nammora hasiisaawota, hakkuyi giddono Magano qaagate, Magano magansi'rate, ninkeno fooliishshi'rate Maganu uyinonke yanna noota qummi assanke maassamino atooteeti yaate. Tasfu Mootichu maassore suffaho xa'mo'ya ikkitaahu hanni konne Rhythms of Life ወይም የህይወት ምዕራፎች Heeshshote addi addi fooliishshubba yaanno birxichi aana hige sasenka agana isi aana yanna sayinseemmohano ikkiro hanni haransite shiqishattonke heeshshote addi addi fooliishshubba maati? Lowo geya asse galaxxeemmohe, xaano tenne rosicho hananfayi hee'neenna Maganu qaali seekke xawisanno gari la'nummo yannara beteley tenne rosichonke seekkine hanafate birxicha assi'ne woyim kaima assi'ne ha'noommo xiqisenke Mekibebi yaanno maxaafinni. Tenneno xa seekkine buunxe anfammora miraafe sasenna kiiro mittete seekkine la'neemmo yannara xa noo qaalu togo yaanno la'neemmo yaate. Ilate yanna no. Sasenna lamete la'nummoha ikkiro ilate yanna no woyim ilamate no yanna no reyate no yanna no yaate. Lamunku mereero sa'nayiti babbaxxitewo fooliishshubba no, addi addi fooliishshubba noota Maganu qaali seekke kulanke yaate. Iso calla ikkinni ninke hee'neemmo heeshsho baalante giddo ninke mannitinke giddo misinni Maganu kalaqinke yannara wo'munku coyi amanyootu ha'raa gede asse kalaqinonke. Giddo noonke manniti baalunku siraatase gare, amanyatuse gare looso loosa, yannase gare looso loosaati Maganu qaali coyi'rannonke. Tenne daafira xawishsha ikkankehu la'nummoha ikkiro, xaano Maganu qaali ofoshshanno gari la'neemmo yannara Yisaaqi ilamiya. Yisaaqi ilamihu gedensaanni unuuna qanota la'neemmo. Ilamaati yanna no, godombayati no yanna no. Mitte ama seekkine ninke yawo hikkiminnu garino anfoommo garinni mitte ama godobbu gedensaanni honse agananna tonnu bari geeshsha qaaqqu giddo keeshsha yine agarre hakkiino sa''ara dandaanno. Gin averejili hakkeeshshi barra woyim lame xibbenna settaa barri geya keeshsha hattino yanna no. Godowamme keeshshinatino yanna no, ilammayati yanna no. Yisaaqi hatte yanna baala gude ilami, hakko gedensaannino unuuna qani yawo. Unuuna qanihu gedensaanni unuuna qanaahano aguraati yannota Maganu qaali seekke ofoshshanota la'neemmo yaate. Hatto akaalenkerano siraatu noo gede baalanka coye assinannirichira Maganu qaali ofoshshanno gari yanna noosita seekke buuxisannonke la'neemmo yaate. Hakkiino sa'neenna ilamankenna woyim reyaate mereero noorichi loworichi no. Ninke sayinseemmona ilamanna reyote mereero babbaxxewo fooliishsho giddo sa'neemmo. Mitu qarra la'nammora dandiineemmo, hagiirsiisaa coye la'nammora dandiineemmo, dadillisaa coye la'na dandiineemmo, babbaxxewo coye giddo sa'neemmota Maganu qaali seekke ofoshshanno la'neemmo yaate. Tenne alame giddo hee'neemmo yannara mitu mitu manni ilami yanna woyim qaaqquullu ilantu yannara lowo yanna keeshshitukki reyitaari no. Mitu mitu kayinni ilantu gedensaanni keeshshite geedhite awe fushshite reyita mannooti no yaate. Alamenke giddo babbaxxewo siraati giddo sayinseemmota Maganu qaali coyi'rannonke yaate. Mitu mitu manni galte adhe ooso afi'rikki reyanno manni no. Galte afi're ree ooso heedha hooggasira dandaa. Mitu manni galte adhara dandaa. Babbaxxewo fooliishsho giddo sayinseemmota Maganu qaali coyi'rannonke yaate. Maganu qaali xaano Kalaqamu maxaafa miraafe tonaa ontenna tonaa onte marre la'neemmo yannara Maganu Abiraamira coyi'rino qaale la'neemmowa togo yaa coyi'rino, Ati annikkiwa keerunni ha'ratto yaanni yaanni coyi'ranna la'neemmo yaate. Hakkuno yaanni coyi'ranno dancha geedhimmanni annikkiwa ha'ratto yaanno yaate. Ha'ratino yannano babbaxxewo fooliishsho giddo sayisatino yannota Maganu qaali xawishshinni la'neemmo yaate. Hakkuyi daafira kunni garinni la'neemmo yannara haranchunni aye yannarano tenne baattora sa'neemmo yannara babbaxxino fooliishsho giddo sa'neemmota ilamanke kayinse mannu beetti reyate geeshsha noo yannara babbaxxino fooliishsho geeshsha sayisata Maganu qaali xawishshinni afi'neemmo tenneeti. Roduu Tesfaye Mootichu batise maassirohe Maganu qaalinni worittonkente gede heeshsho addi addi dirimi giddo sa''ate ammanate annuwinke amuwinkeno mitekke assine hendammora dandiineemmonte gede baaluri coyi seenna baalu coyi danchummate danchumma sa'anna saeo manna di''ikkino. Fonqolamino yanna no, hudete giddo, olu giddo saino yanna no, addi addi coyi giddo saino yanna no. Kayinnilla hattee giddo baalaho Maganu ledonsa ikkinota, insano Maganu ledo ikke sainota la'neemmona, baxantinoyi roduuwa, techono ninke aye dani fooliishsho giddo sa'nanni hee'noommohano ikkiro, miteekke dancha, miteekke busha, miteekke ayirritaata, miteekke kayinni lowo geya ayirritaa ikkitano ikkituro, aye fooliishsho, aye dani heeshsho giddoonnino sa'nanni hee'nummoha ikkiha ikkiro, Maganu ledo harumanke assanna Maganu ledono wolu barri, wole yanna, wole fooliishsho albaa dagganni nooti noota buuxa dandiineemmo yaate. Tesfu Mootichu maassirohe. Sa'aho suffaho xa'mo'ya ikkitaahu. Woyite tenne addi addi heeshshote dirimubba woyim fooliishshubba giddo agarroe ikkiro ikkawo lowonta hendoyete gobba fulino coyi ikkaana hanni kuni agarroe ikki coyi heeshshote giddo hiitto ikkara dandaanno? Hatte yannano ninkewi agarrayirichi maati taata hedo worattonke. Eshi lowo geya asse galaxxeemmohe yaw rosichonke lende sunfe la'neemmo yannara Maganu qaali teerano xawisa xawishsha aannonke. Tenne baattora hee'neemmo yannarano ninke tunceessi babbaxxewo gari sa'neemmota Maganu qaali fushshankena agarroommokkiri iillankera dandaanno. Tennera Qullaawu Maxaafino xawishshi noonke. Kunnira Iyyoobi maxaafa fooliishsho mittete hananfe la'neemmo yannara Maganu qaali isi daafira fushshino qaali qaali noota la'neemmo yaate. Isi እንደውም Iyyoobi neqefa yelelebet minshe noosikkiha ikkinota Maganu qaali coyi'ranno. Maganu waajjaho horonta minshe noosikkiha ikke Maganu albaa sumbete qaafaho. Ikkollana kayinni Maganu albaa sumbete qaafa hee'reennanni Maganu huuro macciishsha qaafa hanafikkiha ikkiro agarinokkirichi heeshshosi iima ikkanna la'neemmo yaate. Hakkuno afi'rino ooso reya, saada baalasi goofa, jaalla kaada, galte nafinni kaadda geeshsha ikkinorichi babbaxxino tunceessi heeshshosira xaadanna la'neemmo yaate. Tenne baattora hee'neemmo yannara Magano seekkine ammannoommo manna ikkinummoha ikkiro ninke agadhinoommokkiri daannonke yine hendeemmokki coye heeshshonke madaara dandaanno. Lawishshaho dandiineemmo garinni Maganu ammanne hee'neenna looso hoogankera dandaanno. Barru tuqa Maganu albaa hee'neenna fooliishshonke Magano hasi'ne hee'neenna looso hoogankera dandaanno. Mannetenkeno hoongammora dandiineemmo. Xibbu heeshshonke iima lowo geya asse gawajjankera dandaanno. Reyinammora dandiineemmo. Ninke reya calla ikkitukkinni lowo geya fiixanke ikkino manni reyara dandaanno. Hakkiino saenna lowo geya ikkine xissammammora algu iima keeshshinammora dandiineemmo. Hospitaale ikko mine keeshshinammora dandiineemmo. Agarroommo garinni mininke giiramara dandaanno. Agarroommo garinni makiinu jaddo heeshshonke iima daggara dandiitanno. Babbaxxewo jaddo heeshshonke iima daggata seekkine afa dandiineemmo yaate. Sayinseemmo yannara tenne baattora sayinseemmo yannara wo'manko ninke tunceessa afi'neemmohu danchummate coye calla di''ikkanno bunsheno daggara dandiitanno. Kuni kayi baalu coyi Maganu afikki ikkakkiricho ikkinotano seekkine buunxe afa hasiissanno. Hakkuno Magano waajjineemmoha ikkiro, hedosi gari galleemmoha ikkiro togoo tunceessuno hee'rankera dandaata Maganu qaali seekke fushshannonke. Kuyi daafira tenne seekkine buunxe afa hasiissannonke. Iyyoobi lee coye horonta hoogino, jirosi baala hoogino la'neemmo, oososi baala hooginosi la'neemmo, hakkiino galtesi irko nafi hoogino. Iillitinosi jaddora maalisi mulla geya heeshshosi iima babbaxxitino jaddo nafa iillitanna irko hoogino, jaallate irko baala hoogino. Tini jaallate irko hoogamisinni mannu hexxo mudhaa gede assanno. Tenne giddo baala sayisaa hee're Maganu ledo noosita la'neemmo yaate. Xaano Qullaawu Maxaafi xawishsha la'nummoha ikkiro agarroyikkiri ikkara dandaanno. Abeeli rodiisi Qaayeelinni reyinota la'neemmo. Rodoo shiino dagarrayirichooti. Heeshshonke giddono ninke beetesebeno ikko lowo geya banxeemmo jaallano hendoommokkiri daankera dandaanno. Togoori daanno yannarano ma garinni sa'neemmo yaannoricho seekkine buunxe afa hasiissanke yaate. Wole demmo Yooseefi daafira la'neemmo yannara roduuwisi sirtino. Agadhaakki coyi heeshshosi iima xaadanna la'neemmo yaate. Kuyi daafira tenne baattora sayinseemmo yannara ninke agarroommokkiri saankera dandaanno. Magano ammannoommo daafira calla wo'mankote injeennanke, toleennanke, hasiiseemmenkeri baalu heeshshonkera daannanke hee'neemmore dikkinoommo. Mite mite yannara danchu tunceessuno hee'ranke, mite mite yannara agarroyikki tunceessino daankera dandaanno. Mite mite yanna tunceessuni amma'nanke fonqolaa geeshsha anis Maganu diegennoommo togoo coyi ane iima mayira jaddo daggae yinammo geeshsha amma'nanke hunate geeshsha daannori heeshshonkera daa dandaanno. Hatte yannara hagiirru daannonke fonqolo baala adha hasiissannonke. Kunnira Yaaqoobi tenne xawishsha aannonke miraafe mittenna kiiro shoolete la'nummoha ikkiha ikkiro addi addi fatani heeshsho'ne iima daanno yannara hagiirru gede assitine kiidhe. Hakku daanno'nehu ki'ne iima cincalle daa gede ikkinota Maganu qaali coyi'rannonketa kulannonke yaate. Hakkuyi daafira anfoommokki coyi heeshshonkera daanno wote magari sa'neemmo yaannoha ikkiro amma'na hasiissanno. እምነት ያስፈልጋል። Maganu qaali amma'na heedhunkeha ikkiha ikkiro aye coye saa dandiineemmo. Kuyiirano demmo ayyaanu qullaawa giddonke amma'na aanno gede huuccira hasiissannonke yaate. Iyyoobira amma'na noosi daafira la'ano dittee baattora la'annona hakkii saino coye la'ano. Illesi la'ano, illesi buuxxe la'ano hakkii saino coyeeti. Kuyi daafira ayyaanu qullaawano ninke heeshsho giddo amma'na aannonke gede huuccira jawaata hasiissannonke. Amma'na heedhunkeha ikkiro togoorichi ninke hendoommokkirichi heeshshonke ma tunceessu daannonke yannara qeelle assine saa dandiineemmota hedo aa baxeemmo. Roduu Tesfaye Mootichu batise maassirohe, dancha hedooti Maganu qaalinni woroottonkehu. Baxantinoi macciishshaanonke, daa''ataanonke, addi assine te yannara konni coyi aana lowo qorowo adha hasiissaanketa la'neemmo. Mayira yitiniro mitu mitu manni Maganu qaali yaannota buuxa hoogateno ikko addi addi korkaatinni kainohunni Maganu qaali tenne aana yaannota sorote woranna la'neemmo. Hattino mayyaate? Duuchu hatto yite rosiissanna televizhiineteno ikko songoteno ikko yitanna macciishshineemmona ati Magano ammanittoro, ati Magano afoottata ikkittaro baalu coyi baxootta gede ikkaahe, duroo'matta, fayyimmakki dikisantawo, minikki maate bu'late. እንደውም mitu mitu Itophiyu hige lophote aana noo gobba ikkino daafo Ameerika ratto Kanaadu ateho yitanna macciishshineemmo. Maganu qaali halaale coyi'rate ikkiro Magano afate atootu noota qeelle noota xawiseeti kulaankehu. Hatto yaa kayinni Maganu affino manni baalu tenne heeshshote addi addi fooliishshubba giddo disa''awo, difonqolantawo, diqarrantawo yitawo hedo horonta Maganu qaali diworaonke. Wona rodiinke worinte gede Iyyoobi la'neemmo woyite Maganu umisi farci'rino isi daafira taje uyino. Iyyoobi yaa xalala manchooti. Kayi Iyyoobi heeshsho giddo mayi iilli? Anfoommo coyeeti. Abirahaamino Maganu jaala yinoyi manchooti. Asteerino umose Maganoho uyitinote. Ko manni baalu heeshsho giddo ikkinoricho la'neemmo woyite lowo sharro nooha ikkinota la'neemmo. Mitu mitu isi hattee sharro giddo reyitino mannootaati. Hakko daafo roduuwa, ninkeno umonke seekkine la'nayi ayerichi heeshshonke aana iilliro wodaninke uwikki ammananke ubbukki Maganu ninke ledo noota ammanne tenne heeshshote addi addi fooliishshubba Maganu ledo sa'nammora hasiisawota Maganu qaali woraanke yaate. Roduu Tesfaye Mootichu maassirohe. Suffawo xa'mo'ya ikkitaahu transition lewux mitte mittu diriminni mittu dirimi widira hige soorrama mitte heeshshote fooliishshoyi mittu amanyooti wolu amanyooti widira hige higge heeshshonke soorrantawo fooliishsho daafira woyim soorrama daafira hanni Maganu qaali rosiisawota harancho assite worattonke. Eshi, lowo geya dancha xa'mooti. Mittu dirimi mitto dirima sa'neemmota Maganu qaali lowo geya asse xawishsha aannonke yaate. Mite mite yannara kiristaana ikkankeno ikko babbaxxewo akati giddonke heerankera dandaanno. Soorrammeemmokkiha hattee hee'noommo fooliishshonni wole fooliishsho sa'neemmokkiha lawankera dandaanno. Mittu coyi heeshshonke giddo amadinonkeri akatinke horonta soorramanno gede assinonkerichi heerankera dandaanno. Maganu gin dandee wo'ma coye assa dandaannota xawishsha afa dandiineemmo. Tennera Hawaariyaatesi looso miraafe honsete marre la'neemmo yannara Saaooli xagge seekkine buuxa daa dandiineemmo. Xawishsha ikkanke Kiristaana shorrawo, lowo geya boonaleessaho, akatisi Magano riqiwaanaf dikkino. Wo'manko harinshosi boonnete wo'mitino. Assa assooti Kiristaana shorrasi nafi umisi xalalle afi'raata asse lao daafira konne baala assawo. Noosi diri akataati hakku hattee fooliishsho giddo sayise lowanna barru mitto barra gin Qullaawa Maxaafa fushshannon gede woyim xawishsha aannon garinni hakko dirinni wole dirima sa'na la'neemmo. Hakko dirimi wole dirima sa'a gede assinosi coyi maati yinummoha ikkiro, barru mitto barra Demaasqote doogora Kiristoosi xaadinosi. Kiristoosi xaadisi gedensaanni caabbichu Kiristoosi iima xawita woy baeo soorraminota la'neemmo. Soorrami gedensaanni beronna ombarri mayimma horonta isi iima danfe manna shorrahu, boonnete akati noosihu, Kiristoosi xalalle coyi'nayita makkire giwahu, hakku coyi baalu heeshshosi giddo bainota seekkine la'a dandiinanni. Wodanisi boonnete amadaminohu xa kayinni Maganu albaa shiqanno yannara lowo geya shooshanqetenni umosi Maganu albaa heeshshi asse shiqa ikkanna la'neemmo. Wole dirima saino, wole fooliishsho sainota Maganu qaali coyi'rannonke yaate. Cubbosi assino cubbo woqqasaasirichi woyim kuni cubbo assootto yee kulaasirichi woyim ayyaanu qullaawu heeshshosi daanno yannara ayyaana qullaawano dawaro aanno ikkate la'neemmo yaate. Awurensaanni ayyaana qullaawaho dawaro aanno yannara anga anga baala Kiristoosi qeelaminota Maganu qaali coyi'rannonke yaate. Maganu magari asse mannu ooso soorratano seekke buuxino. Tenne dirima sai gedensaanni alba noo fooliishshonni wole fooliishsho sai gedensaanni heeshshosira wo'mankote lowo geya ayirrino coye Kiristoosi xalala calla farci'rate. Isira ayirrino coyeeti yinanni kula hasiisse annoe kula coye la'nummoha ikkiro Kiristoosi xalala calla coyi'ra ikkinota la'neemmo yaate. ስለዚህ wole dirima saino. Ninkerano akatu qarrisehu mitiinsehu Maganu sumbete soqqammeemmo gede Maganu ledo hee'neemmo gede assanke akati hee'rinkeha ikkiro Maganu dandaannokkiri dino. Galatu Magano ikkosina akatanke soorankera dandaanno. Xaano ninke Maganu afi'ranke ledosi keeshshankenni ayyaanu qullaawu bashsho hee'noommo fooliishshonni wole fooliishshowa bashsho hee'noommo ayyaanaame dirimanni wole dirima sayisonke loworni hee'noommo. Kuyi daafira Magano galaxxa hasiissannonkehu ayyaanu qullaawu heeshshonke soorra dandaanno. Bere hee'noommo akatiwa dihee'neemmo, wole akata afi'nammora dandiineemmo. Dandaanno Maganu ledonke hee'ranno daafira. Kiristoosi giddonke galiha ikkiha ikkiro, caabbichu giddonke hee'riha ikkiha ikkiro, isi fooliishshonke ikka daafira ayewano qeelle assine fula dandiineemmo. Tennera lowo xawishshi noonke. Ninke daafuraamma ikkinoommotano Kiristoosi seekke egennino daafira, ki'ne daafuraammu duhaari'nere baalu ane amme. Kiristoosa dangummoha ikkiro noonke akati baalu soorrameenna iso xawisa dandiineemmotaati Maganu qaali coyi'rankona. Hakkuyi daafira wo'mankote isiwa daatenni wole fooliishshowa sa'a dandiineemmota Maganu qaali xawishannonke konneeti. Roduu Tesfaye Mootichu batise maassirohe, dancha gedeeti tinino xabbaanke gede assoottonkehu. Baxantinoe roduuwa, mittu Girikete ogeessi Heraklites yinannihu coyi're mayyii? Heraklites yinannihu coyi're mayyii? Te baatto aana soorramaakki coyi hee'riro umose soorro callate, soorrama callate yaanni wori. Halaalinta heeshshonke giddo tenne la'noommoha lawaae. Duuchu coyi soorramaaho. Ninke heeshsho giddono addi addi lopho woyim soorrama daggaata ikkitinota la'neemmo. Kowiicho mitto coye qummi asse sa''ate geeshshira soorramate yinanni woyite mitu mitu mannira calla worroyita assine adha dihasiissaanke. Mitu agatto adhaa manni no, sigaara wiliishshaahu, caate itaahu, addi addi heeshshote cubboho yine ninke illachinshe worreemmo coyubba heeshshosi aana leeltaa manni hee'rawo. Hakko daafo soorramate yinanni woyite soorrama hasiissaasihu ewelooti. Ewelicho soorrantu yinammora dandineemmo. Kayinnilla Maganu qaali kulaanke woyite baalunku Magano ammannoommori, soqqanshote aanano hee'noommori soorramate heeshsho giddo, lophate heeshsho giddo hee'noommota Maganu qaali woraonke. Ndawum Maganu qaali mayyaanno? Beettosi lawate wo'milli geeshsha iillitina giya yaanno. Hakko daafo ninkera soorramate lophate birxenke ayeti yiniro Yesuusa lawa ikkiteota la'neemmona baalunku soorrammayi hee'noommota Maganu qaali kulaonke. Hakko daafo Magano galantayi ane soorrama madeerra martu yinayi umonke bikkinayi bero yitecho lophoommo lophoomma yinayi ammanate. Baalanta heeshshote gufoyi lophanke buunxammora hasiisawo. Maganu baalanka iso lawate widira qole lossonke. Roduu Tesfaye, gumulote xa'mo'ya mitte gattaoe. Hattino mayitaate interactions ወይም ሰዎች ከሰዎች ጋር ያላቸው ትስስር mannu mannu ledo noosi xaadooshshi woy amadama amalabbaaro tenne aanano haranchu Maganu qaali yaannota heeshshonke giddono leeltawota worattonke. Hashshano barrano malanna deeno annasi heeshshote sayinsanni magano dirratenni dirra abbite kuneeti odiro dammo mallisi anenti agattae sayisitto ete saummo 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 baalankai maganita anera ikkenna ilekkan kuneeti.